Wel, croeso i chi i Wasanaeth, teyrnged a diolchgarwch am fywyd Joan Hughes. Mae'n rhyfedd iawn cynnal y gwasanaeth yma ar y we. Y we fydde Joan ei hun yn gwybod dim byd amdano. Ond dan yr amgylchiadau rhyfedd yma i ni'n byw ynddi, mae hwn yn un ffordd gobeithio i ni'n gallu gwahodd mwy ohonoch chi i ymuno gyda ni i roi diolch i Dduw am fywyd Joan. Nawr, yn ystod y gwasanaeth byr yma, mi fyddwn ni'n canu dwy emyn, emynau nath Joan ei hun i dewis i canu yn ei yngladd ei hun pan fydde'r dydd yn dod. A dwi'n ddiolchgar iawn hefyd i John Trehan ac i Hywel Meredydd am ddanfon teyrngedau a negeseuon i mewn, a mi fydda i hefyd yn darllen teyrnged gan Arwel maes o law hefyd. Ond i ddechrau, gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am fywyd hardd Joan. I ni'n diolch am daith bywyd, ond yn fwy o pwysig i ni'n diolch fod y daith yna wedi mynd â hi mewn i dyfreichiau di. I ni'n diolch bod hi wedi cael y fraint o ddod i dadnabod di, a bod y tân yna wedi byrlymu allan ohoni weddill i hoes. Felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti fod gyda ni dros yr ychydig funudau nesaf yma, wrth bod ni yn cofio diolch am ei bywyd hi, ac yn fwy o pwysig wrth yn bod ni hefyd allan o'n trystwch yn troi i foli yr arglwydd yr oedd Joan yn ei adnabod. Amen. Felly fe gewn ni uno gyda'n gilydd i ganu yr emyn gyntaf mae Joan wedi dewis. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb.
Braint nawr yw cael rhannu neges gan Hywel Meredydd Davies. Bydd Joan am gyfnod yn gweithio gyda Hywel tra oedd Hywel a Joan Hwythedau yn gweithio i'r mudiad Efengylaidd. Mi oedd y mudiad Efengylaidd, i chynadleddau, i gweinidogaeth, i chanolfannau yn bwysig iawn i Joan trwy ei hoes. Ac felly mae e'n briodol fod ni'n gofyn i Hywel rannu gair gyda ni nawr. Ges i fraint o weithio'n agos iawn gyda Joan am ryw 10 mlynedd gyda'r mudiad Efengylaidd. Ac oedd hi wrth ei bodd yn y gwaith ac yn elwa yn fawr o gwmni eich hyd Cristnogion. Ac o'na werthfawrogiad a draws Gymru o be nath hi gyflawni. Oedd o'n brofiad hyfryd cael gweithio efo hi. Ac wrth gofio amdani, dwi am gyfeirio at llythrennau ei henw. Joan, J am joio, O am offrymol, A am amcanus, N am nefolaeth. Yn gyntaf, J am joio byw. Mi roedd gan Joan bersonoliaeth hyfryd iawn. Oedd hi'n llon, oedd hi'n hapus, oedd hi'n ddireidus, oedd hi'n hwyliog, oedd hi'n pryfoclyd. Oeddech chi methu peidio a chwerthin yn ei chwmni hi. Llawenydd yr arglwydd oedd ei nerth. Yn wir. O am offrymu i bywyd Iesu Grist yn ifanc iawn. Ac oedd hi'n ffyddlon i'r diwedd. Ac oedd hi'n driw iawn i achos Crist yn Garsalem, yn ddiarbed ei ffyddlondeb, i oedfawon, wleidigion, cyfeillion a'r anghennus. A gwa i chi, os ydych chi ddim mor ymrwymiedig â hi, heb yr un ymroddiad yn offrymu eich hun i waith y deyrnas. Mae yna enghraifft ohoni yn ffonio yma ar fore dydd San Steffan Boxing Day yn gofyn amdanaf. Ac Harris yn dweud mod i ar ben y wyddfa efo'r genod. Be mae'n gwneud yn fyna, medde hi. Roedd hi, wrth ei gwaith, wedi cael ei dolyg. Oedd hi ddim yn deall y syniad o ymddeol. Oedd hi'n aberthu hun, yn offrymu hun. Ac wrth gwrs yn ymarferol, yn hael iawn i'r rhoddion, ac yn hael fai amser a'i chefnogaeth, oedd hi'n deyrngar iawn i gynifer o deuluoedd ac unigolion. Yna, A am amcanus. Oedd hi wedi gweithio yn proffesiynol yn swyddfeydd y Llywodraeth yn Nghaernarfon a gael ei anrhydeddu am hynny. A wedyn yn gweithio efo fi yn swyddfa'r mudiad yma yn Llangefni. A beth dwi'n cofio amdani hi oedd sut ddaru hi beistroli cyfrifiaduron a meddalwedd heriol yn ei 80au. Oedd hi'n fedrus iawn. Oedd hi'n rhoi y gorau. Ac yna ddim byd yn rhoi oedd yn ormod iddi hi wneud. Oedd hi'n enghraifft da o addysg gydol oes. Oedd graen a safon uchel yn ei gwaith. Ac yna yn ola N am nefolaeth. Gobaith ar y bengil i fyd gwell oedd ei phleser hi. A mae'n siŵr bod ni sy'n cofio hi efo atgofion gwahanol ohoni. A hynny rhoi blas i ni o waith yr engylion y moli yr arglwydd. Yn aml iawn byddwn ni'n clywed hi o bell yn canu a ben ei hun y mynau wrth iddi weithio. A diolch byth bod hi bellach gyda'r arglwydd yng nghwmni yr oen, yn ddiogel o bob poen a dryswch y byd yma. J am joio byw. O am offrymu hi. A am amcanus. N am nefolaeth. Diolch amdani. Diolch i Dduw am Joan. Braint nawr yw darllen teyrnged sydd wedi baratoi gan Arwel. Wrth osod y cyhoeddiad am farwolaeth Joan yn y papur newydd,
roedd yn fy nharo i fod yn syml a moel iawn, yn ôl ei chyfarwyddyd hi. Ac yn rhoi'r argraff bod dim byd arbennig amdani, ond ni allai hynny fod yn llai gwir. Roedd yn ddynes arbennig iawn mewn gymaint o ffyrdd. Gyda diolchiadau mawr i Megan Williams am wybodaeth yr anodd yn nathliad penblwydd Joan yn 90 oed, dyma chydig o'i hanes. Ganwyd Joan yn angorfa Trefor ar Ebrill yr ail ar hugen 1927, yn ferch i Hen Hughes oedd yn chwarelwr a Margaret Mary Hughes. Symudodd Joan gyda'r teulu i'r Groeslon a wedyn oedd hi yno i Llanfaglan pan eithant i fyw i di capel Pen y Graig. Yn y cyfnod hynny, deithant i nabod Megan a hefyd Mair, y parchedig Mair Bowen. A bu'r dair yn ffrindiau mynwesol yn ysgol gynradd Bontnewydd, ysgol ramadeg Caernarfon ac yn cydfynychu'r capel a'r seiat. Cochodd ei thad yn ddyn ifanc yn 1944 a'i mam wedyn yn 1963 pan oedd Joan yn 36 oed. Bu'n byw yn Llwyn Beino, Bontnewydd, a wedyn symud i Gaernarfon, yn gyntaf i Gai Bold, a wedyn symud i Stryd Wesle, nes iddi symud oddi yno i gartref Foelas yn Llanrug. Mae Megan yn cofio Joan yn 17 oed yn sôn yn y seiat ei bod wedi derbyn Iesu i'w bywyd ar ôl mynychu cyfarfodydd arbennig yng Nghaernarfon. Clywson ni dystiolaeth Joan o'r profiad hynny droeon yng Nghaersalem. Am gyfnod hir cyn hynny, bu'n ymgodymu ar ffaith ei bod yn bell oddi wrth Dduw, ac yn chwilio am y gobaith a sicrwydd o gariad Iesu yr oedd hi wedi gweld yn fwyaf amlwg y mywyd ei nain, Jane Roberts. Dyma eiriau Joan ei hun am y noson honno yng nghyfrol goffa'r parchedig Elwyn Davies. Roedd Elwyn yn arwain ymgyrch yng Nghaernarfon gyda'r mudiad, a'r parch Emyr Roberts yn pregethu. Cefais brofiad o'r arglwydd y noson honno, a chefais fy arwain i weddio. Cerddodd Elwyn gyda mi at y bws i fynd adre. Yr hyn a gofiaf yw nad oedd yn tynnu sylw at o'i hun, ond yn cyfeirio sylw at yr arglwydd. I frawddeg olaf i mi oedd, cofiwch ofyn i'r arglwydd am adnod i sylfaenu eich profiad arni, a dyna a wnes, a bu'r arglwydd yn drigarog yn ateb y bore wedyn. Ers y dyddiau hynny, bu Joan yn cyfeirio'n rheolaidd at yr adnod. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu, chwychwi yr rhai oedd gynt ymhell a wneithwyd yn agos trwy waed Iesu Grist. Effesiaid 2:13. Didwyll, gweddigar, gweithgar, doniol. Dyna rai geiriau i ddisgrifio Joan. Yn gyntaf, didwyll. Dyna'r peth cyntaf arbennig am Joan. Gwrthododd fodloni ar grefydda arwynebol a mynnodd adnabod y gair. A nid dim ond gwybod y geiriau. Ni ffyliodd ar hyd y blynyddoedd. Doedd dim ffalsio yn perthyn i unrhyw ran o'i bywyd. Roedd hynny yn amlwg yn ei gyrfa lwyddiannus yn y Gwasanaeth Sifil. Cafodd ei gwobrwyo am hyn yn 1987 pan dderbyniodd OBE am ei gwasanaeth, gyda Megan yn mynd gyda hi i Balas Buckingham i dderbyn y wobr. Gweddigar. Mae ansawdd perthynas rhywun ar arglwydd yn dod yn amlwg yn ei gweddiau. Nid ym mha mor hiawdl na pa eiriau hir a ddefnyddir, ond yn yr ymdeimlad yna o gariad a pherthynas. Gan ei bod yn byw ar ei phen ei hun, bydde Joan yn dweud bod siarad ar arglwydd yn rhan naturiol o batrwm ei bywyd bob dydd. Roedd hynny'n amlwg. Pan bydde Joan yn gweddio, roedd yn siarad efo'r arglwydd oedd hefyd yn ffrind yr oedd yn ei garu a wedi llwyr ymgochi ynddo. Yn y blynyddoedd diwetha, pan oedd yn heneiddio ac yn doredig yn ei chorff, byddai ei gwedd yn newid pan oedd yn gweddio. Yng nghwmni Iesu, roedd hi'r ferch 17 mlwydd oed a roddodd ei bywyd iddo yng Nghaernarfon unwaith eto. Gweithgar. Wel, lle mae dechrau? Rhoddodd flynyddoedd o waith diflino i Eglwys Iesu Grist.
i'r mudiad efengylaidd yn gwneud gwaith gweinyddol a hefyd yn cyfieithu a pharatoi deunydd plant. Bu'n flaenor ac yn ysgrifennydd yng Nghapel Siloam Bontnewydd am flynyddoedd lawer, yn gweithio efo Sister Emily yn Noddfa, Caernarfon, mynychu'r ganolfan i Achau yng Nghaernarfon ac ysgol haf y weinidogaeth i Achau, a hefyd yn weithgar gyda Zenana a mudiad chwiorydd Cymanfa Bedyddwyr Arfon. Ond i ni yng Nghaersalem, roedd yn gyd aelod ffyddlon, yn ddiacon, trysorydd a wedyn ysgrifennydd diwyd ac effeithiol o dan weinidogaeth y parchedig Joan Davies, John Trahan a Rhys Llwyd. Doniol. Nid person sych dduwiol oedd Joan. Roedd yn gymeriad a hanner, wariar o ddynas, fel sgwennodd un o'i chyn gydweithwyr yn y weinyddiaeth amaeth ar ôl darllen y coeddiad am ei marwolaeth yn ddiweddar. Roedd gwrando'r Joan yn gwneud y cyhoeddiadau yn adloniant pur, a fel teulu, cawsom oriau o hwyl yn chwerthin gyda hi, pan oedd yn ffonio gyda'r nos gyda cwestiynau nad oedd yn medru ateb yng nghroi seiriau take a break. Fe ddysgodd lot am fyd adloniant, cerddoriaeth a ffilm, a roedd ei chlywed yn ceisio deall ac ynganu pethau anghyfarwydd yn ddifyrwch mawr. Dwi ddim yn dallt y cliw yma, The Blank of the Jedi, wedi ynganu mewn ffordd cwbl rhyfeddol. Pwy di'r rheini dwad? Felly didwyll, gweddigar, gweithgar a doniol. Dyna rai geiriau i ddisgrifio Joan. Ond wrth gwrs, bydd unrhyw un sy'n nabod Joan yn gwybod byddai hi'n pwysleisio mai y peth arbennig amdani oedd ei bod wedi dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Bydd colled enfawr ar ei hôl. Roedd y blynyddoedd olaf yn anodd wrth i ddiwanio yn ei chorff a'i meddwl. Ond mae yna ddau hanes diweddar yn heiddi cael ei hadrodd. Rai misoedd yn ôl, a niwl dementia wedi dysgu'n yn drwm arni, galwodd Rhys y gweinidog i'w gweld yng nghartre Foelas, a chael ar ddeall gan y staff mawr syndod iddyn nhw bod wedi gofyn am bapur a beiro rhai dyddiau ynghynt. A dyma oedd y geiriau wnaeth hi sgwennu. Diolch i'r arglwydd am wasanaeth yr ifanc i'r arglwydd, a diolch am ei gwasanaeth gwerthfawr, llawer heb ofyn na chwennych camoliaeth. Bendith yr arglwydd arnynt. Maent yn dangos cyfiawnder yr arglwydd, mor dawel a hefyd yn gadarn. Geiriau oedd yn adlewyrchu ei chariad a'i chonsern dros waith Dduw a'r ifanc, hyd yn oed yn ei gwendid. Yn olaf, roedd yn ofid i lawer ohono ni, na welson ni ddim ohoni yn ei wythnosau diwethaf, gan na allai'r cartre dderbyn ymwelwyr, oherwydd pryderon am ledaenu'r feirws. Felly yr unig ffordd y gallen ni ei chyfnogi oedd mewn gweddi. Ar y noson y bu farw, roedd gyda ni gyfarfod grŵp cymuned dros y we, ac ar derfyn y cyfarfod buon ni'n gweddio dros Joan. Roedd yn rhyfeddol deall wedyn gan y cartre mae o gwmpas yr adeg hynny y bu Joan farw. Ei bod wedi ei gwanhau yn gorfforol, cawson ni'r fraint o'i hebrwng mewn gweddi i freichiau ei harglwydd. Yr un y bu hi yn ei charu a'i wasanaethu am 73 o flynyddoedd. Dyna anrhydedd. Braint oedd cael nabod, cydweithio a chydaddoli gyda un yr oedd yr arglwydd mor annwyl iddi. Yr arglwydd y mae yn awr yn ddiogel yn ei gwmni. A diolch yn fawr iawn ar ran aelodau Caersalem i Arwel yn baratoi y neges a'r deyrnged yna. Wel, fy rhagflaenydd i fel gweinidog yng Nghaersalem oedd John Trahan, a fi oedd John yma am bron 5 mlynedd ar 20. Fe gyrhaeddodd John yma yn weinidog ifanc, just fel y gwnes i. Ac yn yr un modd, a nath Joan ofalu ar yn ôl i, fe nath Joan hefyd ofalu ar ôl John, pan ddechreuodd yn weinidog ifanc yma yng Nghaernarfon a'r Cylch. A pleser felly yw cael rhannu neges mae John wedi paratoi i ni. Felly dyma neges John, a diolch John am ei baratoi.
Wel, mae'n fraint fawr cael dweud ychydig o eiriau i gofio am Joan Hughes, Joan. Oedd hi'n dod yn wreiddiol o Lythfaen, ac yna bu'n byw yn Llanfaglan, Bonewydd a Chynarfon. Daeth y newid mawr i fywyd Joan yn 1949, y newid mwyaf arwyddocaol, mewn oedfa Gristnogol, a drefnwyd gan rai fydde'n dod yn arweinwyr y mudiad Efengyledd nes ymlaen. Ar ôl cyflwyno neges yr Efengyl, roedd y pregethwr wedi apelio ar rai oedd yn teimlo'r neges yn pwyso arnyn nhw i aros ar ôl. A bryd hynny gweddïodd Joan i dderbyn yr arglwydd Iesu Grist i'w bywyd. Flynyddoedd yn ôl, roddodd i ddau lythyr i mi, oedd hi wedi ysgrifennu at y parch Emyr Roberts yn fuan wedyn, fel Cristion ifanc yn awyddus i ddysgu a mynd ymlaen ar ei thaith fel disgybl i'r arglwydd Iesu. Roedd wedi syrthio mewn cariad ar arglwydd Iesu Grist, ac ni newidodd hynny dros y 70 mlynedd nesaf. Fe oedd gwrthrych i serch ym mhopeth yr oedd yn ei wneud. Boed fel pennaeth y pŵl teipio yn y weinidogaeth amaeth, neu wrth iddi wasanaethu mewn eglwysi gyda'r Methodistiaid Calfinaidd, y Pentecostiaid, y Bedyddwyr, neu gyda'r mudiad Efengylaidd. Ges i'r fraint o fod yn weinidog arni am 4 mlynedd ar 20 yng Nghaersalem. Oedd hi'n ddiacon, yn athrawes ysgol Sul, ac yna yn ysgrifennydd, ac yn gyfaill wrth gwrs. Roedd nabod, cydweithio a gweinidogaethu i Joan yn fraint aruthrol, ac yn waith hawdd iawn. Roedd bod yn ei chwmni yn addysg Gristnogol yn ei hunan, heb iddi hi feddwl na bod yn ymwybodol bod hi'n dysgu neb. Byddai'n dangos y parch mwyaf at bob gweinidog fel gwas yr arglwydd. Oedd hi'n dilyn Dafydd, ddath yn frenin wedyn ni, ond Dafydd oedd yn gwrthod lladd Saul pan gath e gyfle, oherwydd roedd Saul yn eneiniog yr arglwydd. Doedd gan Joan ddim fawr o deulu naturiol, ond oedd pobl yr arglwydd yn frodyr ac yn chwiorydd iddi. Oedd hi wrth ei bodd yng Nghwmni'r Saint, beth bynnag i label eglwysig neu enwadol, a chafodd gariad a gofal ymarferol arbennig iawn gan ffyddloniad Caersalem yn y blynyddoedd ola hyn, a wy'n prawd iawn ohonoch chi. Roedd yn dyheu am weld eraill yn dod i nabod ei harglwydd hi, a mae digweddio dros genedlaethau o blant ysgol Sul ac oedolion iddyn nhw gael dod i nabod yr un arglwydd. Roedd ei gobaith hi, ei hyder hi, ei sicrwydd hi fel Cristion i gyd yn Iesu Grist, ei fywyd e, ei aberth e, ei fuddugoliaeth e. Roedd hi'n gredwr cryf yn y weinidogaeth iachau, a byddai'n mynychu cyfarfodydd wythnosol yng Nghaernarfon a'i cynadledd flynyddol. Cafodd iachad ei hunan pan yn wraig ifanc, a'r adeg pan ddwedodd meddyg wrthi na fyddai'n cerdded o gwbl cyn hir oherwydd cyflwr i phenglyniau. Ond oedd gan yr arglwydd fwriadau gwahanol. Oedd gwres cariad Iesu Grist yn llosgi yn Joan ac yn disgleirio drwyddi bob amser. Oedd hi'n gwybod beth oedd llawenhau gyda'r llawen ac wylo gyda'r wylofus. Oedd hi'n agored ac yn gynnes o hyd. Cafodd y plant oedd yn mynychu ysgol Sul yr oedolion yn ei harddegau fydd mawr o glywed Joan yn rhannu profiadau o'r bywyd Cristnogol ymarferol bob dydd. Oedd ei thradu ar y ddaear a'r arglwydd Iesu oedd ei hangor ym mhob sefyllfa. Wy'n cofio am un peth fydde'n poeni Joan weithiau, gweld siom yn wyneb Iesu Grist pan fyddai'n ei gyfarfod, oherwydd ei diffygion a'i gwendidau hi fel Cristion a disgybl. Oedd hi'n byd i boeni amdano mewn gwirionedd, am ei fod e'n ateb drosto ni, wrth gwrs. Ond mae'n dangos mor real oedd ei pherthynas â'r arglwydd,
a'i bod yn byw bob dydd, gan ddisgwyl i weld cyn hir, rhyw ddydd. Oedd yn rhoi trefn ar ei materion ymarferol. Oedd hi'n gadael ei desg yn glir bob dydd yn y gwaith. Rhag ofon byddai wedi mynd erbyn y bore, a doedd hi ddim yn berson morbid o gwbl, ond oedd hi'n real ac o ganddi obaith byw. A nawr, wrth gwrs, mae gyda'r bugail da. Mae gyda'r addfwyn oen yr anwylid oedd yn golygu cymaint iddi hi. Mae gyda fe yn yr ysbryd. Gan ddisgwyl atgyfodiad y corff ar ei newydd wedd, cyn hir, heb lygredd, poen na llesgedd, i fod gyda'r arglwydd yn barhaus mewn nef newydd a deiar newydd. Cawn gwrdd yn y man. Wel, diolch yn fawr i chi gyd am wylio heno yma, a fydd y gwasanaeth yma ar gael i wylio eto os ych chi'n gwybod am bobl fydden ni werthfawrogi a heb gael cyfle i wylio heno. A newn ni orffen yn hamser ni heno drwy ganu yr ail emyn na Joan ddewis, sef tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Dduw. Gan ddiolch felly i chi am wylio, ond yn fwyaf pwysig, diolch i'r arglwydd sydd yn caru ni ac yn rhoi gobaith i'r Cristion hyd yn oed yn wyneb marwolaeth a phrofedigaeth. Pob bendith i chi.